Nos ta ban kuminsá ku nos parti di servisi kanto. Awe nochi mi rumannan ta bisa un pregunta, ta nesesariamente warda te djasabra mainta pa nos por gradisí Señor? Nos por gradisí Señor tur ora bai to? Ok, awe awe nochi nos ta bai kanta un kan pa algun kantikanan den kual nos ta bai gradisí Señor. So yama danki na Señor pa tur pero tur loke el a hasi pa nos. E promé kantika ku nos ta bai kanta e ta bisa ku un kurason yen di gratitut. Nos ta bini dilanti bo pa yama bo danki. Nos kant'el huntu ku mi ku un kurason. Ku un kurason yen di gratitut. Nos ta bin dilanti bo. Nos ta bin dilanti bo. Pa yama bo masha danki. Pa yama bo masha danki. Pa tur lokual ku bo hasi pa nos. Duna bo alabansia, adorashon. Nos ban kanta un bia mas. Ku un kurason, ku un kurason yen di gratitut. Nos ta bin dilanti bo, nos ta bin dilanti bo. Pakiko? Pa yama bo danki. Pa yama bo. Masha danki pa tur lokual ku bo hasi pa nos. Duna bo alabansia adorashon. Ban yam'El e danki Señor, nos tur huntu. Danki Señor. Un bia mas yam'El e danki Señor. Danki Señor. Yam'El e danki Señor. Danki Señor pa tur kos ku bo a hasi pa nos. Un bia mas, danki Señor. Danki Señor. Bo ke mi danki awe nochi? Danki Señor. Oh sí, danki Señor. Danki Señor pa tur kos ku bo a hasi pa nos. Laga mi tene bo kanta e koro. Danki Señor. Danki Señor. Asina mes un bia mas bis'é danki Señor. Danki Señor. Oh sí, danki Señor. Danki Señor pa tur. Ku bo a hasi pa nos, ku bo a hasi pa nos, ku bo a hasi pa nos. Ku bo a hasi pa nos? Ku bo a hasi pa nos? Dushi ta ora ku nos tema Dios danki pa tur loke ke ta hasi pa nos. Ta wera? Nos ta ban kanta e kanti ku ta bisa duna danki na Señor i tur mainta E paranan ta kanta nan alabansa na Señor. Nos tur kantando. Duna danki na Señor, e duna danki, duna danki pa su amor. Un bia mas. Duna danki na Señor, e duna danki, duna danki pa su. I tur mainta. I tur mainta e paranan ta kanta e alabansa na Kristu Salbador. I bo amigu pakiko bon ta kanta e alabansa na Kristu Salbador. Demos grasias, demos grasias al Señor, demos grasias, demos grasias por su amor. Kant'e pa mi tende. Demos gracias al Señor, demos gracias, demos gracias por Oh sí, por la mañana. Por la mañana las aves cantan las alabanzas a Cristo el Salvador. Y tu amigo, ¿por qué no cantas las alabanzas? Ban canta un bia mas na papiamento. Duna danki. Bia mas duna danki. Tur mainta i tur mainta e paranan ta canta e alabansa na Cristo Salvador. I bo amigu, pakiko bon ta kanta e alabansa na Kristu Salbador? Amen. Nos ta ban kanta e ultimo kantika, e ta bisa, Gradisié di bo kurason, gradisié pa su gran amor. Papimentu, Gradisié pa tur kos ku el a hasi pa nos. Ok. Segun bo ta gradisí, am kanta e kantika aki, den bo mente bo ta gradisí Señor pa su gran amor i pa tur kos ku el a hasi pa bo, ok? Nos tur gradisié. Di bo kurason gradisié pa su gran amor, gradisié pa tur kos ku el hasi pa nos. Un bia mas, gradisié, gradisié. Pa su gran amor. Den bo kurason gradisié pa tur kos ku el hasi. I awor, i awor, laga e debel bisa ku e tin forsa, i e pober bisa ku e ta riku, pa tur lokual Ku Dios hasi pa nos i awor, i awor laga e debel bisa ku e tin forsa i e pober bisa ku e ta riku pa tur lokual ku Dios hasi Pa nos bia mas gradisié, gradisié di bo kurason. Gradisié pa su gran amor, gradisié pa tur kos ku el hasi. Pa bia mas gradisié di bo kurason, gradisié di bo kurason. Gradisié pa tur kos ku el hasi pa nos. I awor, i awor, laga e debel bisa ku e tin forsa, I e pober bisa ku e ta riku pa tur lokual ku Dios hasi. I awor laga e debel bisa. I awor Laga e debel bisa ku e tin forsa. I e pober. I e pober bisa ku e ta riku pa tur lokual ku Dios hasi pa nos. Gradisié, gradisié. Nos ta terminá i nos ta bisa, Gradisié. Mi rumannan, mi sa ku kada un di nos tin algu pa gradisí Señor den nos kurason e nochi. Dios bendishoná kada un di nos segun nos a sigui gradisié for di nos kurason. Dios bendishoná bo. Mi kier a duna un bonochi y un bon bini na cada un di nos rumannan cu ta cu nos awenochi. Dios bendiciona bosnan cu bos a haci boso esfuerso pa bin awe djarason pa alaba Señor y haci oracion hunto. Pa nos cuminsa nos programa djawenochi nos ta bay canta cantica 34. Laga nos lanta para. Awe nochi nos ta ban halsa nos alegre kanto. Nos tur halsa nos alegre kanto, laga nos tur gradisí. Saca tur pensada tristu, laga nos tur uni aki. Gradicié pa ken su gracia nos por uni otro bes, i di ken nos tur a siña e caminda pa Hesus. Canta awor, canta awor, cantica di alegria. Canta awor, canta awor, canta nos hubilo. Ban contentu cu alegria. Nos grita. Mustra tur nos devoshon. Canta nos Señor su gloria, transformando nos sintir. Conta sempre dushi historia. Ku su tema redenshon. Kanta awor, kanta awor, kanta awor, kantika di alegria. Kanta awor, kanta awor, kanta nos hubilo. Gracia na bo Tata tierno pa tur bendicion Yahweh. Cu tur curason unido mustra tur nan gratitud. Gracia na bo, mi Señor, pa bo grandi salbacion. Laga bo Spiritu Santu hala nos mas serka bo. Kant'é. Kanta awor, kanta awor, kanta nos hubilo. Nos baha nos cabes pa un palabra di oracion. O Tata, nos ke yama Bo danki, Señor, cu awe meimei di siman nos por bini un bia mas hunto cu otro, Señor, pa alaba Bo, Señor. Danki pa e cuido, danki pa e proteccion, danki cu Bo ta ta cu nos, Señor, durante e dianan cu a pasa. Mi ta pidi Bo benciona cada un cu ta presente grandemente, Tambe esunnan, Señor, ku ta na kaminda i esnan ku no por bini awenochi, bendishoná nan tambe, Señor, di mesun manera, Señor. Laga ku Bo Santu Espíritu por kompañá nos, keda ku nos, keda ku esun ku tin trese e palabra awenochi tambe, Señor, ku e mensahe ku e trese awenochi por yuda nos pa nos por alabá Bo, agradá Bo i hala nos mas serka Bo. Danki, Tata, pa tur loke bo ta hasi huntu ku nos, i nos ta pidi bo, laga bo Spiritu keda meimei di nos awenochi, nos ta roga i nos ta pidi den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Nos por sinta numa. Si, un bonochi un bia mas di mi parti tambe. Ruman, nos tin un anuncio importante. Nos tin cu duna na iglesia cu sabat awor. ta e último sabat di e kuartal ku nos ta den. Tur último kuartal ta diestres sabat. Ke ben nos mester sa ku semper diestres sabat ta un sabat hopi speshal. Tur sabat ta speshal, pero esaki lo ta un tiki mas speshal. Pero nos ta spera ku nos kada un lo t'ei i laga nos si nos por trese bishitanan ta mas importante pa Señor por bendishoná nan tambe. Ke men djasabra awo nos ta spera tur i esnan ku no t'ei awe kòrda nan ku nan mester t'ei. I awor no mas nos tin e sun ku tin e palabra pa presentá na nos, nos ruman Lino Eugenio, e ta nos asistent lider misionero. Laga nos duna tur nos atenshon. Un bonochi mi tambe kier a duna na kada un di nos rumannan, nos bishitanan, nos amiganan, amigunan presente awe nochi. Awe nochi a toka na ami pa mi por a trese e parti i mi kier a kuminsá awe nochi asina aki. Kon agradesido abo i ami ta? Kon agradesido nos ta? Bo tabata sa ku gradisí Señor ta manera ora bo ta usa un perfume? Awor dikon mi ta kompará esaki ku un perfume? Ora bo usa un perfume, henter bo kas ta keda hole masha dushi mes, no ta bèrdat? Kiko e fragansia ta hasi? E ta yena henter bo kas. Anto un perfume no ta un kolonia, no ta bèrdat? Un perfume bo ta usa un, dos, tres dròpel di perfume, anto ta kla. Henter bo kas ta keda hole masha dushi mes. Awèl si tin un kos ku nos por yena henter shelu kuné ta gradisí Señor nos Dios. Dios ke pa nos ta sernan ku ta agradesido. Laga nos ban wak un Tesalonisenses-nan kapítulo sinku i e versíkulo ta diesocho. Un Tesalonisenses-nan sinku. Nos ta riba pan, ah, sí, e ta riba pantaya. E versíkulo aki ta bisa nos, Sea gradisido den tur kos, pasobra esaki ta e boluntat di Dios pa boso den Kristu Hesus. Nos tur ke ta gradisido na Dios, pero e teksto ta bisa nos, Duna gradisimentu na Dios den algun kos. E teksto ta bisa nos, Den tur kos nos mester duna gradisimentu. Awor, ta masha fásil pa mi duna gradisimentu na Señor pa e kosnan bon ku Señor a hasi pa ami i abo, no ta bèrdat? Por ehèmpel, danki Señor pa mi yu ku a nanse bon di salud. Danki Señor ku mi a logra terminá mi estudio. Danki Señor ku m'a sali sano i salvo for di e aksidente. Nos ta kla pa duna danki ora e kosnan ta bon so. Pero ta esei e teksto ta bisa nos? No. E ta bisa nos duna Dios danki den tur kos. Awor mi ke puntra asina aki, Bo ta duna Dios danki ora e kosnan no ta bai bon? Bo sa kon difísil ta pa sernan humano. pa yama Dios danki ora bo ta den un krísis òf ora bo ta den un problema òf ora bo ta den dolor? Bo sa kon difísil? Bo sa kon difísil ta pa yama Dios danki ora ku awaseru a kai masha duru mes, anto el a yena bo kas ku awa, daña tur bo meubelsnan ku bo a traha ku sodó di bo frenta pa bo kumpra nan? Bo sa kon difísil ta pa bo yama Dios danki e ora ei? Bo sa kon difísil ta pa yama Dios danki pa e kosnan ku ta sosodé den bo bida, pa e kosnan ku ta sosodé den ami su bida, den abo su bida, ku mi no ta komprondé? Anto ku ora mi puntra Dios e no ta kontestá mi? Bo sa kon difísil ta mi tin ku yama Señor danki den esei? Wak, en bèrdat ta hopi difísil. Pero tin un kos ta sosodé sí. Tin algu ta sosodé. Bo a tuma nota ku ta ora bo ta den un krísis òf un problema òf un dolor, ta e ora ei bo ta kuminsá dependé mas tantu riba Señor? Bo tabata sa ku ta den e ora ei bo ta mas na rudia? Ta den e ora ei bo ta mas den orashon? Paso ora tur kos ta bon i nos ta okey, kiko ta pasa? Tur kos ta bon, nos ta okey, nos bida ta sigui normal, Tushes na kinan padilanti. Pero asina e crisis of e problema of e dolor presenta, nos tin cu wanta, paso e momento a yega pa nos depende riba esun cu tin tur cos den su man. Nos tin cu wanta pa nos depende riba esun cu tin control riba tur cos, paso caminda Ami no tin kòntròl i kaminda tur kos no ta den mi man, mi ta bai seke esun ku tin tur kos den su man i tin kòntròl di tur kos. Bo sa kiko ta hasi sigur sigur? Bo sa kiko nos, ami i abo, ta hasi sigur sigur Ora e tipo di momento ferfelonan aki yega, kiko nos ta pensa nos ta hasi sigur sigur? Nos tin algu ku nos ta hasi sigur sigur. Ora e momentonan aki yega, nos ta hasi ferfelo. E momento ferfelonan aki. Pasobra kiko nos ta hasi? Nos no ta hasi nada mas ku reklamá Dios. Nos no ta hasi nada mas ku keha. En bes di gradisí Dios manera e teksto ta bisa, nos ta keha, nos ta reklamá, nos ta rabiá ku Señor. Pasobra ta esei nos ta komo sernan humano ta kla pa hasi. Awe nochi mi ke bos wak un otro un parti. Nos ke bai den San Lukas kapitulo djeshete i e versikulo ta djesun te djeseis. San Lukas kapitulo djeshete i e versikulo ta djesun te djeseis. E ta kuminsá asina aki nan nos por haña e teksto riba e pantaya. I a sosodé ku miéntras e, ken ta e Hesus, i a sosodé ku miéntras e tabata e tabata na kaminda pa Herusalèm, Hesus tabata pasa entre Samaria i Galilea. I ora ku el a drenta den un sierto pueblito, dies hòmber leproso ku tabata ta pará na un distansia a bin kontr'é. I nan a hala na, i nan a halsa nan bos, bisando, Hesus, Maestro, tene miserikòrdia di nos! I ora ku el a mira nan, el a bisa nan, Bai i mustra boso mes na e saserdotenan. I a sosodé ku ora nan tabata ta bai, ata. Nan a bira limpi limpi. Awor, un di nan, ora ku el a mira ku el a wòrdu kurá, el a bolbe glorifikando Dios na bos haltu. Anto kiko tabata ta su reakshon despues? El a tira su kurpa abou ku su kara te na suela na pia di Hesus i a duna gradisimentu na dje. I esaki tabata ta un samaritano. Nos ta laga e teinan. Awor, kiko nos ta mira ki nan a sosodé? Dies leproso ku un malesa ku ta lepra ku no ta kura nunka mas. Ke men di e lepra ta manera un style di kanser. Kos i no ta kura nunka mas. Ke men di prepará bo pa bo muri numa. Pero e Señor ku nos kada un ta yama na dje, e Señor ku nos kada un ta sirbi, ta un Dios di amor i miserikòrdia. A kura tur dies. E no a bisa abo sí, abo no, abo antayera ba hasi kiko. No, Señor a kura tur dies. Pero ta nèt un so a bin gradisí Señor. Awor un ta tur dia sa kura? Un ta tur dia sa haña nan kueru limpiá? Awor ta dikon ta nèt un so ta bai bèk serka Señor pa dun'é gradisimentu? Dikon ta nèt un so? Nos no pensa e kos ei? Dikon ta nèt un so for di dies hende ku a kura? Nuebe ta nuebe ta sigui bai. Nos ta bon kaba. Mi tin mester di be gradisi no ene. Mi ta kla, mi ta bon. Pero esun ei a sinti den henter su kurason, Mi tin ku bai duna Señor danki. Mi tin ku bai yam'é danki. Nos sa dikon nos, ku ami tambe aden, komo sernan humano, no ta gradisido na Dios? Nos sa dikon nos no ta gradisí Dios? Pasobra te ainda ami i abo no ta apresiá e bendishonnan di Dios pa chikitu ku nan ta. Nos no ta apresiá e bendishonnan ei. Pasó segun nos, Dios mester hasi algu sobrenatural masha grandi pa nos ta gradisido na Dios. Ai, e kos chikitu ku Señor a hasi, ai, mi di mester gradisié, yo ta koko nu, e ku mester hasié normal, ta normal ku mester hasié, pa mi no gradisié, hasi nada grandi pa mi, ta un kos normal. Pero e teksto ta bisa, Gradisi Dios den tur kos. Kuantu ta gradisi Dios pa un dak riba su kabes? Bo sa yama Dios danki pasobra bo tin un dak riba bo kabes? Para ke tu pensa un ratu? Bo ta yama Dios danki pasobra bo tin un dak riba bo kabes? Kuantu di nos ta gradisí Dios ora nos yega kas atardi? Wak, ba sali bo kas, ba bai trabou fo'i meinta. Por ta bo no a bai traha tampoko, pero ba sali bai hasi algu riba kaya. Ba sali! Ora nos ta sali kas meinta, nos ta resa masha bunita. Bo tabata sa òf bo tin sigur ku tur dia ku bo sali bo ta bin bèk? Bo sa kuantu a sali ku no a bin bèk nunka mas? Nunka mas nan a regresá kas. E úniko kos ku e e esnan ku a keda na bida ta kòrda, el a sali tal i tal dia, nuebor i meinta, bistí tal i tal forma, despues di deita un yamá di telefòn, anto bonochi paga lus. Nunka mas el a bini kas. Kuantu di nos ta gradisí Señor ora nos yega kas? Bo ni mester ba na rudia, bo ta fai ora bo hinka bo outo den kura Señor danki, m'a yega sano i salvo kas bek. Mi ta bai punta un kos ferfelu. Kuantu di nos ta gradisí Dios pa e solo ku nos tin? Señor pa e solo? Ey, nan mi wak e man nan, echt waar. Kuantu di nos ta gradisí Señor pa solo? Ey, ta masha tiki hende, ta un seis, shete man mi ta mira. Dikon nos no ta gradisí Señor p'e solo? Hopi kalor, no? Hopi kalor, nos no ta gradisí Dios p'e solo. Ha, wèl, nan mi bisa bosnan, mihó nos gradisí Dios p'e solo. Mihó nos gradisí Dios p'e kalor. Bo sa kuantu lugá ta awaseru ta kai? Ey, mira ki awaseru ta kai, overstroming, lastra kas, lastra outo, lastra hende, lastra tur kos bai kuné. Despues ta konta, nan ta konta kuatershen, sinkushen, no, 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 ta ta mil hende a muri. Pasobra tur e yobida di awa ku ta tin solo, tur e yobida di awa ey a lastra Tur bai kuné. Awe nos tin solo, bèrdat. Rumannan ta hopi kalor, mi tambe ta konsiente di dje. Pero kua bo ta preferá? Kua bo ta haña ta mas mihó? Nos ta haña e solo mas mihó ke awaseru. Ban na e tera friunan, konta ku ora bo tin ku bisti tres kuater paña, nos rumannan, a ku nos ta ta na Hulanda, ama bai diferente bia tres kuater paña, promé bo sali kas ta dura bo manera un binti minüt na bisti paña so. Friu, friu. Bo tin gana di ta asina? A? Mi ta bisa bosnan di bèrdat, nos no ke gradisí Dios p'e solo, p'e kalor, pero danki Dios p'e solo. Nos tin ku gradisí Señor pa tur tur kos. Kuantu di nos ta gradisí Dios pa rosea di bida? Rosea di bida. Kuantu di nos ta gradisí Señor p'e? Bo ta gradisí Señor pa rosea di bida? Rumannan, mi ta bai konta un historia. Historia ta konta nos di un ansiano ku a dal abou. E ansiano aki a dal abou i a bai for di dje. I ora ku el a bini bei, el a hañ'é drumí den hospital. E no sa mes ku ambulans a bin, e sa mes ku ta tende rondó i dje, e no sa nada. E úniko kos ku e ansiano aki sa, ku ora su wowonan a habri, Ata, ta den hospital mi ta. El a keda kuater dia interná den hospital. Kuater dia kompleto e ansiano aki a keda interná den hospital. Riba e di sinku dia dòkter a bis'é ku e por bai kas numa. Pero promé ku bo bai kas, Bo mester pasa i tuma bo karta di retiru, ta normal tòg? Ora nos tur ta drumí den hospital, ora nos sali, nos tin ku tuma ontslagbrief. Bo tin ku tuma bo karta di retiru na e departamentu konserní. Ora el a presentá na e bentana, e empleado di hospital a bis'é, Meneer a drumi kuater dia den hospital, no ta bèrdat? Si, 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 m'a keda kuater dia aki den nan. M'a haña masha, masha bon kuido mes. E empleado di kuné, Meneer ke men kuater dia? Si, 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 si. Awèl, meneer, pasobra bo a drumi kuater dia den hospital, ta sali bo doshen dòler. E respondé. El a keda ketu, el a sigui skucha. Anto meneer tende, den durante kuater dia nai, tabata tin un dia ku nos a pone bo dos ora largu na zuurstof. Paso bo pulmonnan ta masha bon. Nos a pega zuurstof pa bo pa bo keda dos ora largu na zuurstof. Anto pa esei ta 500 dòler. Hesus sea! E meneer a grita yora e pober ansiano aki. El a grita yora paso 200 dòler pa kuater dia, 500 dòler pa dos ora di zuurstof. Ora el a grita yora e empleado sinta ei na haña masha duel i dje. E di kuné asina kinanan, Pero dikon bo ta yora? Wak, un ta nada, bo no tin tur e sèn awoki, bo no tin 700 dòler awoki, no ta nada. Nos ta drenta areglo di pago. Bo por paga e sèn aki tiki tiki, na kota, poko poko. E ansiano di kuné, Bo sa, no ta p'esei mi ta yora, no. Un ta esaki ta e kos ku mi ta yora p'e. Wak, mi ta yora pasó mi tin 70 aña di bida. Anto 70 aña largu mi a hala rosea i maña rosea grátis di Señor. Anto nunka Señor a kobra mi. Anto nunka tampoko m'a yama Señor danki. Na e momentu ei, e ansiano di 70 aña a realisá ku e rosea di bida ta bini di Dios. Anto ta Dios ta otorgá nos rosea di bida. Dia e kranchi dal sera, ta bonochi paga lus. Anto e ansiano a yora amargamente, paso el a realisá e parti aki, ku nos mester ta gradesido tur momento den tur kos. Nos mester yama Señor danki. Awenochi nos tin un par di teksto ku nos ta bin wak den Beibel tokante gradisimentu. Nos ta kue Salmo 100, versíkulo 4. Salmo 100, versíkulo 4. E ta bisa asina akinan, Drenta su portanan ku gradisimentu i su plenchinan ku alabansa. Dun'é gradisimentu, bendishoná su nòmber. Nos tin Salmo 107, versíkulo 1. Duna gradisimentu na Señor, pasobra E ta bon, pasobra Su miserikòrdia ta pa semper. Nos tin Salmo 75, versíkulo 1. Nos ta gradisí bo, o Dios, nos ta gradisí bo pasobra bo nòmber ta serka nos. Hende ta konta di bo obranan maravioso. Lukas 17, versíkulo 16. I el a tira su kurpa abou ku su kara te na suela na pia di Hesus i a duna gradisimentu na dje. I esaki tabata ta un samaritano. Kolosensenan 3, 17. I tur loke boso hasi ku palabra òf ku echo, hasi tur den nòmber di Señor Hesus, dunando gradisimentu dor di dje na Dios e Tata. Efesionan 5, versíkulo 19 i 20. Efesionan 5, versíkulo 19 i 20. E ta bisa papiando ku otronan den salmo i himno i kantika spiritual, kantando i hasiendo melodia na Señor den boso kurason. Semper dunando gradisimentu na Dios Tata pa tur kos, den e nòmber di nos Señor Hesukristu. Rumannan, esaki ta algun di e tekstonan bíbliko, pero e Beibel ku ta e Palabra di Dios tin masha masha hopi tèks mes ku ta papia di gradisimentu. Awenochi mi kier a puntra, nos tin un par di ruman ku mi a puntra pa nan por duna un testimonio di gradisimentu. Mi kier a wak ken ta bin duna mi un te duna Señor un testimonio di gradisimentu. Aha, nos ruman Soraima. Amen. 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 Danki mi ruman Soraima. Ken mas? Nos tin nos ruman Lucille. Amen. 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 Amen, amen, amen. Bunita palabra, bunita palabra. Amen. Nos tin mas ruman? Nos tin ruman Sharela? Sin kansa. Anto mi ta sinti mi lomba ta hasi hopi doló. Anto mi a bai dòkter, anto mi a konta dòkter e kosa mi tabata por hasi saka potrèt na Advent. Anto asina mi a bai, ora mi haña e resultado e ta bisa ku mi tin slijtage den mi lomba abou. Anto e ta hopi doló. Anto e ora e di mi bo sa kiko mi ta bai hasi? Mi ta bai duna bo un remedi ku ta manera trankilisá bo spirnan. Anto asina e ta e ta baha e dolor. Mi di ku dòkter, No, no e ku mi ta ta na ku hopi soño si. Mi di ku dòkter sa, No, mi no ke e remedi. Pasobra mi sa ku mi ta durmi bon bon anochi, pues mi no ke e kos ei. Dòkter sa, mi konosé un señora na pir ku ta duna terapia den laman, ami ke bai purba esei. E di ku mi asina, Si, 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 bèrdat, mi sa di dje, bo tin e number. Mi di ku mi, Mi no sa e nomber precies ma mi por pone e nomber e tin nan igual den mi computer. Asina el a bai asina cu el a busca el a haña e di si mi hañ'e. E ora el a scribi un carta pa e señora e di cume asina cu mi tin cu bai di wele anto asina e pa mi por cuminsa e cura. E ora mi a cuminsa februari di 21 mi e aña aki anto te cu awe mi ta bai mi ta bai tres bia pa siman kere mi. Mi ta mi ta bai laman ora mi bini bek, mi ta bani mi kas, mi ta harpa mi kurá, bola e blachinan, mi kasá ta yega fin ta bou hisa nan, ke men mi a haña un un forsa no di e laman ku Dios a krea pa nos ku ta un santu remedi. Asini awe mi no tin dolor den mi lomba mas. Mi ta wari bai gol, mi ta na Dios danki pa e santu remedi. Amen. Ami tambe ke gradisí Dios awe nochi. Manera e e versíkulo promé ku nos a lesa a bisa, gradisí Dios den tur kos. Ke men no den kosnan grandi ku nos ta mira, pero den tur kos. Rumannan, Manera rumannan sa mi ta wende ku mi ta traha bolo. Mi ta traha bolo anto mi ta tin gana di siña traha bolo glutenvrij. Dikon? Paso mi ta traha bolo anto awor mi no por kome bolo. Anto paso e e dor ku mi m'a bira glutenvrij awor mi ta traha e bolo pero mi no por kome. Anto ki ora ku e ta kansa bo tiki ta tin un ora ku mi ta tin gana di traha bolo mes. Pasobra mi ta traha bolo pa hende anto mi mes por kome. Anto tabatin un hende tabata traha un bolo glutenvrij anto m'a bai m'a via di un hende m'a bai serka dje pa e siña mi kon ta traha e bolo glutenvrij. Anto hende ki a manda bisa mi ku no e no ta siña un hende pasobra mi ta kita su pan. Pero eigenlijk mi kier a siñ'é ta pa mi, anto ami ta mira ya tin asina tantu hende ku mi ta kere ku bo siña mi, mi ta kita bo pan. Pero anyway m'a respetá su su opinion, pero m'a sigui buska, m'a sigui buska pa mi haña un hende pa yuda mi pa mi por traha un bolo pa mi por mi tambe por kome bolo ora mi tin gana di kome bolo. Awel, Dios a manda pa mi un brother cristian, anto el a siña mi traha e bolo cu ariña glutenvrij, pero e ariña ta un ariña bruin tambe. Echt loke cu mi tabata ke, e bolo e mester mi por pone nechi den, mi ta pone cranberry den, mi ta pone cos cu mi kier den. Anto e ta sali manera mi ke ku mi tambe por kome e bolo ei. Anto ora ku m'a bai seke bròder ki kel a siña mi esaki mi di, Señor, bo ta bon, grandi bo ta. Dus awor aki mi por traha e bolo, m'a traha e dos tres biawa ku e ta sali, awor aki mi ta trah'é ruman na wou será. Amen. Ele anto si puede ke tambe mi por traele pa e tambe por come. Anto esaki mi ta gradisi Dios, mi tin siama Dios danki. Wak den tur kos, pasobra normal ora mi ta traha mi bolonan, prome pa mi ta bisa Señor laga ku e bolo aki por sali bon mesora. Laga no laga ku e bolo aki por chumba ni nada, laga e sali bon mesora. Anto esaki tambe mesun kos, mi ta pidi Señor laga ku e bolo aki tambe por sali bon. Ora e na purp'e ta dushi. Amen, amen, amen. Mi rumannan ta kome. Si nos ruman Boise. Amen, amen. Amen, amen, amen. Rumannan, awe nochi mi tambe kier a gradici Dios. Mi tin cu bisa rumannan cu si no ta pa Señor, awe lo mi tin ongeveer nuebe luna y dos siman dera. Tabata sinku di yanüari, riba un djadumingu, mi tabata kolaga paña na waya, nos sa ku nos ta hasi nos trabounan djadumingu, mi tabata kolaga paña na waya, diripiente, from nowhere, mi kurason a kuminsá bati te mi paña tabata asina kinan. Sakudí, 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 mi di ta kiko esaki? Anto segun ke e ta hasi asina, mi garganta a bira manera un kòrki paden seku seku, mi no ta tin forsa den pia mas, mi no tabata tin forsa den mi brasanan mas, no puntra mi kon mas i kana yega paden. Mi no sa, ma kana yega paden. Ma yega paden ma kai sinta, ora ma kai sinta, Mi di Liliana, Bin hasi mi un fabor, bo por kue mi pols pa mi? E di, Mama, mi sa kon ta kue pols, yu. Mi no ta sinti nada, mi no ta sinti nada, mi sa kon ta kue pols. Awor, ami, manera e kos a pasa, mi a sinta meia ora, kos a pasa? Ami di ta koe un rat, lanta atrobe riba dje. Kenneth sera boria. Lanta atrobe riba dje. M'a bai pafó, sigui ku paña. Despe poko ratu, ate kos atrobe! Ma bolbe bin paden, bolbe bin sinta. Bolbe bin sinta, e kos a bolbe pasa. Ma sigui, einan mes mi tabata limpia mi kamber, bari, mòp, kushiná, no sa, tur kos pareu. Pero loke ku ami a ripará, ku ora ku mi tabata mòp den kamber, ku ora mi sak mi kabes abou, den mi frenta, tim, tim, masha duru mes. Mi di ta kiko e kone, pero ami a sigui. Kennedy no tabata tei, Kennedy toevallig tabata liber e djadumingu ei, anto el a plan fo'i trempan ke ta bai banda abou ku su famia. Kennedy a yega mitar di shete djanochi. Ora el a yega, e di, Mama, bin wak! M'a sali i m'a kanda bai awe mester subi tres trapi. M'a subi trapi, ora m'a drenta, m'a kai sinta. E yu hòmber djis a drai wak mi. E di, Mama, ki falta bo? Mi n'po gañ'é, ta dòkter e ta, mi n'po gañ'é. Di kuné, Mi ta malu, mi ta sinti mi malu. E di wardá un ratu. El a nèt un hende tabata serka dje, el a kabi atendé un kos p'un e hende. El a bai sigui atendé su kos, ami atrobe sali waya, kitando paña fei waya. E hende bai, el a bin serka mi. E di ku mi, Kiko a pasa bo? M'a kont'é tur kos ki m'a sinti. E di ku mi, Nain bo pòls. El a tene mi pòls, anto segun ku e ta tene mi pòls, esa e ora ei ami a bin bei. Segun ku e ta tene mi pòls, su wowonan ta habri, su wowonan ta span, anto e ta wak mi duru den mi kara. E di ku mi, Mama, bo ta hopi malu. Hopi malu bo ta. Mi di ku nan, Dikon? E di ku mi, Bo ta hopi malu, warda un ratu. Ram! Saka telefòn. Saka su telefòn, ra, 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 ra. El a yama, el a yama e kardioloog na warda. Ora el a yama e kardioloog na warda, el a konta e kardioloog presis loke ku ami a kont'é. Rumannan sa ke e kardioloog di? Hib'é hospital ku sput. Hib'é mes ora. El a. Hasi ram el a drenta paden el a bai baña. Mama bai baña, lei ku mai e pañanan aki bai baña. M'a baña, mi ta seka di kla Kennedy ta kla bisti i para i nan kaba. Ainda bon ta kla, mi di ku ne yu warda. E di no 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 koki ta kos serio, ta kos serio, bam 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 pa kaba. Ram e kardioloog ta nos ta den outo bayendo montaña abou e kardioloog ta bel. Ki ora bo ta yega? E di ku e kardioloog, Oh, aki binti minüt mi t'ei. E di ku Newel ta, e di ta bon. Nos a bai. El a yega hospital, di mesa tin su pas, pi, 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 tur porta ta abri. El a subi un trapi masha largu mes ku mi. El a tene mi man, trèk mi subi trapi ku mi. Wèl, ora mi a yega ariba, Mi por a papia. Morto cansá, m'a cai sinta. El a yega cerca mi, e di cu mi na mi SVB card, na mi tur boconnan, el a bay bay atendé conan. Mes ora nan a hinca mi den un camber cu tur na aparato. Camber tur na aparato. Hinca lock mesora cuminsa controla. Rumannan, kurason a sali for di ritmo. Kurason ta for di ritmo ku e konsekuensia ke ta kreando klòder den mi sanger, klòmpi den sanger, pasobra e kurason no ta batiendo normal, ta for di ritmo. Chèk mi preshon. Ami ta un hende ku asta ora mi ta na estado preshon ta shen i dies pa setenta. Chèk preshon, preshon ta laba den shen i sinkuenta i seis pa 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 nobenta, nobenta i piko, preshon ta haltu, mi ta na aparato, kurason ta bai ariba bin abou. Rumannan, m'a drumi tres ora den pouli na aparato. Sintá einan mi ta rezando, Señor, yuda mi pasobra Liliana grita yora ora el a tende mi den hospital. Mi ta sintá einan, drumi riba e kama, mi ta bisa, Señor, Señor, yuda mi. Paso tres kosnan a bisa mi, nan di ku mi asina akinan. Nos ta tene bo pa kòntròl, promé kos ku nos ta bai hasi ku bo, nos ta bai pasa bo un líkido. Pa wak e ta e ta bay calma bo curason cu tur cos ta cuminsa draai normal. Pero si e no bay, bo tin cu word opgenomen keda hospital, anto nos ta bay reset bo curason. Awor mi di ta computer ta reset, awor ta mi reset mi curason. Kennedy di sinta na pie cama e no ta move, eynan el a keda sinta. Mi ta bisa bosnan si bo resa Señor ta tende bo rumannan bishita nan si bo resa Señor ta tende bo amigunan mi ta sinta enanan pram kende de bula lanta fei su stul e di ku mi bira bo garganta m'a bira mi garganta el a traha su man asina aki el a hinka su man den mi garganta na mi grote slagader un kos doló. Na mi grote slag aarde, diep el a bai aden, el a keda maser, maser mi slagader, masere, masere. Rumannan, despues poko rato, e aparato di preshon a kuminsá ta baha, tap, tap, preshon ta baha, preshon ta baha. Dòkternan ta bai bin kontrolá, wak aparato, wak esaki. Puntra mi un lista di bintiseis kos ki m'a hasi, ki m'a kome, ku mi ta bebe remedi, ami ta bebe niun remedi, kiko ki, masha hopi kome nan a puntra mi. E kos ei a keda ba, ba, ba. Kurason a hasi tap, switch back, kuminsá ku su ritmo normal, normal. Ora nan a bole bin wak mi, e kos a kuminsá drecha, pero awor dòkternan no por komprondé. Kos a kuminsá drecha, kurason ta bati normal, tur kos ta bayendo normal, ritmo ta normal, tur kos ta normal. Nan a skibi un remedi pa mi di sinku miligram. E remedi ta sinku miligram, mi tin ku bebe un pa dia, anto e remedi ta masha masha chikitu mes, un pa dia durante trinta dia largu. Pero su siguiente dia meinta ku ta djaluna mi mester tabata ta na e kardioloog su ofisina. Ora mi a yega einan ku e dòkter a kontrolá mi el a spanta pasobra e preshon ta shenti dies pa setenta. E di ku mi. E remedi aki bo no ta bai bebe. Bo sa ki bo ta hasi pa mi? Mi ta traha un resèpt paso e di mas tiki ta 2.5 miligram. Mi ta traha e resèpt pa bo, anto bo ta kibra esun di 2.5 miligram na mitar, anto bo ta bebe 1.25. Awèl rumannan, den prinsipio bo a kuminsá hasié. Pa mi ta sinsero, m'a stòp ku e remedi, pasobra mi no ta sinti nesesidat di bebe e remedi mas. Mi no ta sinti nesesidat di bebe remedi. Te awe, despues nuebe luna, mi no ta bebiendo e remedi, mi no ta bebe niun remedi, ni di preshon, ni di suku, ni di nada. Anto bo san sa dikon mi ta gradisido na Dios? Mi yu hòmber a bisa mi asin'aki, Mama, si bo a bebe dos paracetamol, subi bo kama drumi, mainta lo bo ta te. Paso bo kurason lo a keda for di ritmo, bo sanger lo a keda tra klòder ku e konsekuensia zware hersenbloeding òf un ataki kurason. Anto mainta lo bo no tabata te. Pero awe nochi, awe nochi mi ta gradisí Señor Kon e ta kuida no pa ami so, pero pa tur ku yama riba su nòmber. Señor ta den kòntròl. Ta p'esei pa nos por bira sernan gradesido, laga nos kuminsá gradisí Dios pa e solo. Laga nos kuminsá gradisí Dios ora nos yega kas atardi. Laga nos kuminsá gradisí Dios pa e kosnan chikitu. Paso ora bo kustumbrá gradisí Dios pa e kosnan chikitu, outomátikamente bo por keda sin gradisí Dios pa e kosnan grandi. Anto awe nochi mi ta gradisí Dios ke el a spar mi bida. Paso e kos ku a pasa mi e no tabata ta algu fásil. Paso ta diripiente un kos a pasa ku mi. Despues, ki konklushon nan ta yega? Ora bo subi di edat, bo ta haña bo ku e tipo di kosnan aki. Pero serka nos, edat no ta konta pasobra eternidat no tin edat. Ku Dios por bendishoná kada unu di nos awenochi i laga nos tene bon na nos mente pa nos por gradisí Dios manera un Tesalonisenses nan 5:18 ta bisa, Gradisí Señor den tur, tur, tur kos. E por ta parse malu den bo bista, pero Señor sa lo mehor. E semper ta den kòntròl. Masha danki pa boso atenshon. Nos ta yama Señor danki pa kon e por a usa nos ruman Lilian pa trese e parti ke el a trese pa nos aki. Nos ta yama Señor danki pa tur e kosnan ke el a hasi. Nos ta yama Señor danki tambe pa tur e testimonionan ku nos haña. Testimonio rumannan semper ta bon pa fortifiká otro. Tin bia nos ta pasa den kos, nos sa kon e otro tambe ta pasando den. Esaki ta duna nos forsa pa ora nos pasa den esaki nos kòrda ku si el a hasié pa e ruman, lo el a hasié pa mi tambe. Kibé nos yama Señor danki pa e parti ku Lilian trese pa nos. Un parti tambe nos tin ku yama Señor danki pa nos sun ku a trese Lilian. Awe tambe Señor a bendishoné ku un di ku un aña mas. En bes nos keda gradisí Dios p'esei, pero nos sabi si ku sigur lo el a gradisí Dios pa esaki, i pa esaki nos lo kanta un kan, nos lo tin ku kanta un happy birthday p'e. Nos ta bis'é por bini, nos tin, nos ta mira kon Señor ta hasi kosnan grandi den bida di kada un di nos akinan. Nos ta ban selebrá huntu ku nos ruman awe nochi. Ta tin mas hende ku a bisa ku nan hasi ain e dianan aki. Lucille, nos ta tin ruman Boysie tambe, to? Lanta para, lanta para, nos ta kanta pa nan tur. Nos ruman ta mas ain? Ok, nos tur huntu ban kanta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord, may the good Lord, may the good Lord bless. Lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven in de gloria, in de gloria, in de glorie. Zij leven lang, zij leven lang, zij leven lang, zij leven lang, zij leven lang. Ja, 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 zij leven lang. Amen. Pa terminá nos lo kanta nos kantika final, kantika number 99. Mi rumannan, laga nos tur lanta para. Nos tur huntu kantando. No desmayá kiko pasa, Dios lo kuida pa bo. Bou di su ala di amor keda, Dios lo kuida pa bo. Dios lo kuida pa bo. Tur dia bai, tur ora bai. E lo kuida pa bo. Dios lo kuida pa bo. Den tur bo lucha i enkuentro, Dios lo kuida pa bo. Ora peliger bo por haña, Dios lo kuida pa bo. Dios lo kuida pa bo. Tur dia bai, tur ora bai. E lo kuida pa bo. Dios lo kuida pa bo. Den tur mester E lo proveé. Dios lo kuida pa bo. Nada bo pidié E no ninga. Dios lo kuida pa bo. Dios lo kuida pa bo. Tur dia bai, tur ora bai. E lo kuida pa bo. Dios lo kuida pa bo. No importá ki bo prueba ta, Dios lo kuida pa bo. Inkliná riba dje tur kansá, Dios lo kuida pa bo. Dios lo kuida pa bo. Tur dia bai, tur ora bai. E lo kuida pa bo. Dios lo kuida pa bo. Laga nos baha nos kabes pa un palabra di orashon. Amantísimo Tata Selestial, awe nochi un bia mas nos ke yama danki, nos ke gradisí Bo pa tur lokual ku Bo a hasi pa nos. I nos ta kontentu, Señor, ku Bo por a permití nos skucha e palabranan ku a sali. Direktamente for di Bo Palabra kual ta e Beibel. Yuda nos ku nos por bira for di es momentonan aki en adelante sernan, Señor, ku nos ta gradisí Bo pa tur tur kos. I pèrmití loke ku nos a skucha awenochi nos por retené den nos mente. Ta nos orashon pidí den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Nos por sinta. Rumannan es hermana Lilian haci añ y e tin algo di pa nos por gasta di ku nos por o nos sabi ku nos por pasa den porta di banda ki nos por haña algu pa gasta ben nos e ta gradisí Señor p'esei i el a trese algu ku nos por gasta kuné.